Facciamo un grande applauso a Fabiana Contini che ci suonerà prima di tutto una logudoresa e poi continua con una danza. Riempite la piazza. Fabiana, bravissima! Hai un sorriso meraviglioso e lo hai contagiato a questa piazza che ha ballato in modo unico. Grazie Fabiana!